Umurori wokorwa gutugubwa tukaje pasari ime ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo nyareka gukoigorirwa na yango bwatakana amo no mutiniri wensemo ye chi pasari ase bunge yoserieta Enric Mori unyareka gwakuburia abaibuli na baboiga bwatani gosaba menje tsinzame chikonyaka bakoligia chi form je pasari na kwani kubnamba bwata chi form chiri chiganeiri heli banyaka bakwanyara chi pasari munenjera ya mwiko yaligania sa masomo yo mwaka ogocha. Oyo rasosi bueno Henry Michirekimoli, chairman ya Basari Committee ya West Mona constituency amone committee ya Basari tutagete kwaliviate obotabwe semgurwa se ebinyoro byeito nakieko ratote abanga abayibuli baito timotiga abana baito siko elinde mba basekoba abatabwati gisemi batabwati omanyi asenzi ya ikire bono iga netagita abana babwate omanyi asensere bono igo epasari yengo konyera abana bito kugenda twanga lebo basome banyora gisemi banyare gotukorera emirimo urwese village yeito kugenda to the national government which is yisiko kuba manya una a constituency nga tuabekire epasari yeito kige mahange asoko onsi bari tayari ande batagete konyora epasari se constituency ya West Mugirango na wada ekero ntobwata contacts tie sukuru chonspi na mbe yemo igekero mo kubeka ekero mwana kubeka stamp ere yo burimo no mali gotu atore contact na bari masi sukuru jiri to amanyanga kweyo mwana yo no sukuru eri osteri ko sukuru eri na mba ibere ali stoko enda se chief centers abagambe bali bago certify ali ntobwate omukaranyo ito wikaransaroro ntobwate getabu yegro kunga accountable area unokolete se elikwende yao form yao ibo akoye receive onye ligereria onye access na endo record ya segetabu so yatokonya ekero mwana ata apply ya form nekere form irakanga nerembe nabo tumekura segetabu byetonga oyo na apply tekene go start right igone gitote banga to base koleta form obisia anyoko runyama ya word usikora leto obisia o make sure nga ya be recorded into the counter book ine rero jiko tokonya ku assessinga abana ba apply mbalenga na ne balenga bale chini ni so apply ali bo mochibo ali alia no to tonya ore form elia iko to koleta into the fake na bali ba koleta muri ore fake net report card